Talofa. Malo lava le soifua maua lagi mama i le Ekalesia i lenei itula. Viiga e tatau ona ave i luma o le Atua, faapena foi tatou uso asiasi. Ia e le o toe fai outou ma uso asiasi, fai tatou aiga e tasi. Amen. O le tatou feau lenei Sapati, o lenei itula, ua ou faaautuina faapenei, o le valaau o le aufaigaluega i le toavine, o le valaau o le ituaso e ono. O le valaau o le aufaigaluega i le toavine, o le valaau o le ituaso e ono. A o le i tatalaina le Afioga a le Atua e mafai ona tatou o i luma o le Atua e ala i le tatalo. Lo matou Tama i le lagi, i le suafa manumalo o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, o le a tatalaina lau Afioga i lenei itula. Faamolemole, auina mai le Agaga Paia i le faiaoga sili, ina ia aoao mai, aoai mai, faapoto mai, faatonu mai ia te i matou o lau fanau, e ala i le amiotonu. Ia avatu le viiga e tatau ai lau afio, faamolemole fetalai lau Afioga, ae faalogologo lau fanau. I le suafa o Iesu ua ole ma valaau atu ai nei. Amen. O le valaau mo ni faigaluega po o se aufaigaluega i le tovine. O le valaau o le ituaso e ono. Liliu lau tusi i le Mataio lo mataupu e 20. I le Mataio lo mataupu e 20 e pei ona tatou suesueina, i le vaega muamua o le tatou feau i le taeao. I le Mataio e 20 lona fuaiupu muamua ma le lua o lo o i ai le Faataoto, fai mai sa alu atu le matai ua ia sueina ni aufaigaluega e galulue i le a? I lana tovine i le vaveao, o le valaau o le vaveao. Ona oo lea i le ituaso e tolu, ua ia valaau nisi faigaluega, aufaigaluega mo lana tovine. Ituaso e ono o le mea e tasi, ituaso e iva o le mea e tasi, oso faalava le ituaso e 11, a o le i uma le aso. O le a tatou vaavaaia le valaau o le ituaso e ono. Aua ne i tatou faagalo i le lesona faaleagaga mai le Faataoto. Amen. Fai mai, aua e toatele e ua talaina, ae toaitiiti e ua filifilia. E valaauina i tatou ina ia talai le talalelei o le Malo. Ae le o le toatele o le au valaauina, ae o i latou e filifilia e taua i luma o le Atua. I totonu o lea Faataoto o lo o i ai mea lilo e faatatau i le Malo o le Atua, o lo o maua lea i Mareko e 4 lona fuaiupu e 10 ma le 11 e pei ona tatou faitauina. Se i tatou faitau faatasi, fuaiupu e 10 ma le 11. Ua toatasi ia, ona fesili ane lea ia te ia, o e ua faatasi ma ia, atoa ma le tautinoga 12 i le Faataoto. Ona fetalai atu lea o ia ia te i latou, ua foaina atu ia te outou ina ia outou iloa mea lilo o le Malo o le Atua, a o i latou o i tua, ua fai atu mea uma ia te i latou i Faataoto. Lona uiga, i totonu o lea Faataoto, o lo o i ai mea lilo o le Afioga a le Atua, o le Malo o le Atua. Amen. I le taimi lenei, o le a faamatalaina e le Atua e ala i Lana Afioga, mea lilo e faatatau i lea Faataoto. O le valaau o le vaveao ma lona uiga. Sa tatou suesueina le valaau o le vaveao, ina ua alu atu le matai e sue ni aufaigaluega e galulue i lana tovine. Sa tatou mautinoa mai le Afioga a le Atua, o le valaau o le vaveao, o le valaau lea o le Ekalesia a Isaraelu. O le aufaigaluega, o le aufarisaio, o i latou sa galulue i totonu o le malumalu, o faifeau ia sa faapea ona latou na tuuina atu e le matai o le Atua e auina atu ina ia tausi le Ekalesia a Isaraelu po o le tovine a le Atua. I le taimi lea sa fanau mai ai Iesu Keriso i le lalolagi, sa i ai Iesu i totonu o lea valaau, o le valaau o le vaveao. Tuputupu ae Iesu i totonu o le Ekalesia a Isaraelu, ma ua tupu le tama mapoto i le tino faapea le agaga. Taitai e Iesu lana ia ministry po o lana Ekalesia sa faapea ona amata ona fauina lana Ekalesia i le taimi o lenei valaau, o le valaau o le vaveao. Sa i ai le, sa fesoasoani Iesu i e mamai, i le taimi o, le, o, o, o lea ekalesia, po o le taimi o le valaau o le vaveao, sa faapea foi ona faasatauroina Iesu i lea taimi. O le valaau o le ituaso e tolu ma lona uiga, e pei ona tatou suesueina i le mataupu muamua, o le taimi o le ekalesia a le au aposetolo. Ekalesia lea sa fetalai Iesu, o Peteru oe, ou te fauina ma atinae lau ekalesia i luga o le a? O lenei papa, le papa o Iesu Keriso, sa faapea ona taitai e le au aposetolo le ekalesia ma latou fagaina le tovine i lena taimi. I le tia e 34 ua mavae le valaau o le, o le taeao, fetogi i maa ia Setefano, ua alu le talalelei i nuu ese i lena taimi. Ua sunuina le, le, le malumalu sa faapea ona faia ma mitamitaga o le valaau o le taeao, le taimi o le Ekalesia Isaraelu i le tia e 70. A o le, o le taimi foi lea, ua, ua toatele ai tagata ua omai i totonu o le Ekalesia o le valaau o le ituaso e tolu. O le tatou mataupu, o le valaau o le ituaso e ono. Ua uma le valaau o le vaveao, ua uma le valaau o le ituaso e tolu, a ua tatou omai nei le valaau o le ituaso e ono. Se i tatou faitau le Mataio e 20, fuaiupu e 5 ma le 6. Ua toe alu atu ia i le ituaso e ono ma le 9, ua faapea foi ona fai. Fai mai le upu a le Afioga a le Atua, ua toe alu atu le matai i le ituaso e ono, ua faapea foi ona fai. Ua ia faapea ona ia valaauina ni aufaigaluega e galulue i le ituaso e ono. I le Luka e 23 a lona fuaiupu e 44, Luka e 23 a lona fuaiupu e 44, o i o, o lo o maua mai ai le ki e malamalama ai i tatou i le mea e tupu i le ituaso e ono. O i o lo o maua mai ai le ki ina ia faapea ona malamalama ai tatou le fanau a le Atua i le mea e tupu i le ituaso e ono. Se i tatou faitau le Luka lea e 23 a lona fuaiupu e 44. Ua oo i le ituaso po ua ono, ona pogisā uma ai lea o le nuu. Ua oo lava i le ituaso e 9. Fai mai le upu a le Afioga a le Atua, ua oo i le ituaso po ua ono, ona pogisā uma ai lea o le nuu. Ua oo lava i le ituaso e 9. E le soona faaaogaina e le Agaga Paia upu i totonu o Lana Afioga. O i o lo o tatala mai ai e le Afioga a le Atua le ki ina ia faapea ona tatou malamalama i le mea lilo o le valaau o le ituaso e ono. Mai le upu a le Afioga a le Atua, ua oo i le ituaso po ua ono, ona a lea? Ona pogisā uma ai lea o le nuu, ua oo lava i le ituaso e 9. O lona uiga, i le va o le ituaso e ono, o le valaau o le ituaso e ono, ma le valaau o le ituaso e 9, o lo o le taimi o le pogisā. Amen? Faamaonia e le Mataio 27:45, Mareko 15:33, o le taimi o le pogisā. Le gata i lea, e le gata o le taimi o le pogisā, a o le taimi ua sauaina ai Iesu i lalo o le puleaga a Roma. Amen? I le taimi o lo o sauaina ai Iesu i lalo o le puleaga a Roma, o lo o pule Roma. Le gata i lea, o le taimi ua tuufaatasi ai le pule a lotu ma Malo ina ia faasotia Keriso. Na omai faatasi le aufarisaio, le ekalesia, ua taupulepule ma Pilato, le, le, le faatusa o le Malo, o le ekalesia ma Malo ua tuufaatasi ina ia faapea ona avesea le soifua o le Alii Faaola i lalo o le puleaga a Roma. O i o lo o maua mai ai le ki o le valaau o le ituaso e ono. Amen? Taua o le taimi o le pogisā i le va o le ituaso e ono se i paia le ituaso e 9. Ua mavae le valaau o le vaveao, o le Ekalesia, le tovine a le Atua, le Ekalesia Isaraelu la le tino. Ua mavae le valaau o le ituaso e tolu, o le taimi o le Ekalesia le au aposetolo, ina ia vaai le tovine. Ae ua tatou maua nei le ki o le mea o le tupu i le itula e 6, fai mai le upu a le Afioga a le Atua, o le taimi sa faapea o le taimi o le pogisa i lalo o le puleaga a Roma, le gata i lea, e le gata i lalo o le puleaga a Roma, a o le taimi ua tuufaatasi ai le malosi o le Malo ma le Ekalesia. O le ki lena e malamalama ai tatou i le valaau o le ituaso e 6. Amen? O le valaau o le ituaso e 6 i le upu valoaga. Tatou vaavaai i le Faaaliga e 12 lona fuaiupu e 5 ma le 6. Se tatou liliu lau tusi i le Faaaliga e 12, a o lona fuaiupu e 5 ma le 6. A maua, faitau. Faaaliga 12 lona fuaiupu e 5 ma le 6. Ua fanau foi e ia o le tamatane, o le na te pule i nuu uma i le tootoo ua mea. Ona segia ae lea o lana tama i le Atua i le nofoalii, i lona nofoalii, ona sola lea o le fafine i le vao. O i ai le mea ua saunia e le Atua e nofo ai o ia, ina ia latou fafaga ai ia te ia, i aso e 1260. Ma le upu a le Afioga a le Atua, i le fuaiupu e 5, i le fuaiupu e 5, i le vaega mulimuli o le fuaiupu e 5, ona segia ae lea o lana tama i le Atua i lona nofoalii. Ua afio mai le Alii, le Iesu Keriso, ua fasiotia o ia e le aufaigaluega a le tovine. Ua maliu, ua toe tu, ua toe foi i le lagi. Ina ua foi le Atua le alo i le lagi, le faaola i le lagi, ua amata le gaioiga o le itula e 3. Le au aposetolo ua alaga le feau, ua sau le Mesia. Le gata i lea o faasolosolo tausaga. Fai mai le upu a le Afioga a le Atua i le fuaiupu e 6, ona sola lea o le fafine i le vao. I aso e fia? 1260. Aso faavaloaga. Se i tatou liliu i le numera 14 lona fuaiupu e 34. Se aumai ai le ki o aso faavaloaga. Numera 14:34. I le numera o le mataupu e 14, a o lona fuaiupu e 34, faafofoga. Ma le upu a le Afioga a le Atua, e faatatau i le faitau o po na outou asiasi ai i le nuu, e 40 o po, o le po e tasi, o le faatatau lea o le tausaga e tasi. E 40 o tausaga lava tou te tauave ai o outou agasala, ona outou iloa ai lea o lo'u lafoaiina o outou. Fai mai upu a le Afioga a le Atua, o le po e tasi, o le faatatau lea o le tausaga. Tasi le aso, tasi le a? Tausaga. Liliu i le Esikielu e 4, lona fuaiupu e 6. Se i molimau Esikielu. Esikielu e 4, lona fuaiupu e 6. O lo o mai ai le ki o aso faavaloaga. Esikielu e 4, lona fuaiupu e 3. 4 lona fuaiupu e 5 ma le 6. Faafofoga. Auā ua ou faatatau atu ia te oe tausaga o a latou amioleaga, o ona aso atoa e 390 aso, e taui ai ia te oe le amioleaga a le aiga o Isaraelu. A faaiuina ia aso, ona e toe taoto lea i lou itu taumatau, ia taui atu ai ia te oe le amioleaga a le aiga o Iuta i aso e 40. Ua ou faatatauina atu ia te oe o le aso ma le tausaga, o le aso ma le tausaga. Lona uiga, o le upu a le Afioga a le Atua, a tatou talanoaina se taimi faavaloaga, ona tatou faaaogaina lea o le ki o le taimi o le aso ma le tausaga. Amen? Ma le upu a le Afioga a le Atua, ua sola le fafine le vao. Ua sola le fafine le vao, le Ekalesia a le Atua le vao, i aso faavaloaga po o tausaga e 1260 tausaga. Amen? Lona uiga, o le valaau o le taeao, o le valaau o le Ekalesia a Isaraelu. O le valaau o le ituaso e tolu, o le valaau o le Ekalesia i lalo o le puleaga o le vaaiga a le au aposetolo. O le vaai, o le valaau i le itula e 6, o le valaau lea i le taimi ua sola ai le fafine i le vao. Amen. Ua sola le fafine i le vao. Maua ai i le ki, i le Esekielu e 4, 4 fuaiupu e 6, Numera e 4 lona fuaiupu e 34, le ki o aso faavaloaga, o le aso ma le tausaga. Aisea na sola ai le fafine i le vao? Silasila i le upu a le Afioga a le Atua. Tatou faitau faatasi Faaaliga e 7 seia oo i le 9. O le a le mafuaaga na sola ai le fafine i le vao? O le a le mafuaaga na sola ai le Ekalesia a le Atua i le vao? Tatou faitau faatasi. Ua tau foi le taua i le lagi. O Mekaeli ma ana agelu ua latou tau ma le tarako. Ua au foi le tarako ma ana agelu e tau ai le taua. A ua latou le manumalo, e le toe maua foi i le lagi se mea latou te nonofo ai. Ua lafo foi le tarako tele, o le gata tuai lea, ua igoa i le tiapolo, i le ma Satani, o le faasese i le lalolagi uma. Ua lafo ifo i le lalolagi, ua lafo foi ana agelu faatasi ma ia. Faitau le fuaiupu 13. Ua iloa e le tarako ua lafo ifo o ia i le lalolagi, ona faasauā lea o ia i le fafine nana fānaua le tama tane. I le fuaiupu e 7 seia oo i le fuaiupu e 13, o lo o faapea ona tatala ai e Ioane ia mata faaleagaga, ina ia faapea ona ia tatou malamalama i le mea o lo o tupu i tua, a o le o vaaia e mata. Sa tau le taua i le lagi, fai mai ua faiaina le tiapolo ma ana au. Sa latou taumafai e ave le nofoalii o le Atua i le lagi, ona tuli ese lea o agelu, o le tiapolo ma ana agelu, ae fai mai ua omai i le lalolagi, ua iloa e le tarako ua lafo ifo o ia i le lalolagi, ona a? Ona faasauā lea o ia i le fafine nana fānaua le tama tane. Ona sola lea o le fafine i le vao. Amen. I tausaga e 1260. E faapefea ona taumafai le tarako e fasioti i le fafine? Faaaliga 13 lona fuaiupu e 2. Se i tatou liliu Faaaliga 13 lona fuaiupu e 2. Faaaliga o lona mataupu e 13, a o lona fuaiupu e 2. Tatou faitau fuaiupu muamua ma le fuaiupu e 2. Se i tatou faitau fuaiupu muamua ma le 2. Ona ou iloa ai lea o le manufeai ua alu ae nai le sami, e 7 ona ulu ma ona nifo e 10. Ua i ona nifo foi o palealii e 10, ua i ona ulu foi o le igoa faifai. O le manufeai foi na ou iloa, e pei o lena Mary, o ona vae foi e pei o vae o le urosa, ma lona gutu e pei o le gutu o le leona. Ua tuu atu foi ia te ia e le tarako lona malosi, ma lona nofoalii, ma le pule tele. I le faaaliga o le mataupu e 13, o le mea muamua, i le faaaliga o le mataupu e 12, sa i ai le ekalesia o le a fanau mai le tama, ae tulai mai le tarako e 7 ona ulu ma ona nifo e 10, e moni. Taumafai le tarako e a? Fasioti le tama a le fafine, ae le i mafai. Tulai le ekalesia a le au aposetolo, sola le fafine i le vao. Mai le upu a le Afioga a le Atua i le fuaiupu e 2, ona tulai mai lea o le isi manufeai. Fai mai e 7 ona ulu, tino pei o le urosa, e i ai ona vae pei o le a? Amen. Vae urosa tino na Mary. Ae gutu pei o le a? Pei o le leona. O lona uiga, o le manufeai lea i le faaaliga o le 13, o le manufeai o le tuufaatasiga o manufeai i le Tanielu o le 7. Fai mai laia o le upu a le Afioga a le Atua i le fuaiupu e 2, o le manufeai foi na ou iloa, e pei o lena Mary, o ona vae foi e pei o vae o le urosa, ma lona gutu pei o le gutu o le leona. Ua tuuina atu foi ia te ia e le tarako lona malosi. Faafofoga. Ua tuuina atu foi e ia ia te ia e le tarako lona malosi. Faafofoga. Ma lona nofoalii ma le pule tele. I i mau ia e lua, o ua tatou vaai ai nei le suiga o le, o le osofaiga a le, a le tarako. Amen? I mau ia e lua, ua tatou vaai ai i le suiga o le osofaiga a le tarako. Ua uma ona osofai e le tarako Iesu. Ua le, ua le mafai ona fasioti i le tama. Sola le fine i le vao. Mai le upu a le Afioga a le Atua, ona sui ai lea o le auala a le tiapolo, ua tuuina mai le tarako lea Roma pope, o Roma faapaupau, ua tuuina mai e le tarako o Satani, sa faapea ona faaaogaina e Satani Roma faapaupau, ua tuuina mai e Roma faapaupau lana pule agai ia Roma pope, le malosi, lona nofoalii ma le mea sa pule ai. Amen? Mai lea i le upu a le Afioga a le Atua, i le fuaiupu e 5. Se tatou vaavaai i le fuaiupu e 5. Faitau. Ua avatu foi ia te ia le gutu e tautala ai i upu tetele ma upu faifai. Ua tuuina atu foi ia te ia le pule e tau ai le taua i masina 42. Faafofoga, i le fuaiupu e 2, fai mai, ua tuuina atu foi ia te ia e le tarako lona malosi ma lona nofoalii ma le a? Ma le pule tele. Aumai le tarako lea Roma faapaupau, le pule tele i le manufeai lea e faaaliga 13. O le pule tele e fai ai le a? Fuaiupu e 5. Ua avatu foi ia te ia le gutu e tautala ai i upu tele ma upu faafaifai, ua tuuina atu foi ia te ia le pule e tau ai le taua i masina e 42. Aumai e Roma faapaupau le tarako le pule agai i le manufeai i le faaaliga 13. Ua ave lona nofoalii, lona nuu, lona malo agai i le pule o le faaaliga 13, le manufeai lea. O le pule lea na ave i le manufeai lea, ina ia tau ai e le manufeai lea le taua i masina e 40 ma le a? 42. 42 masina e tusa ma le 1260 tausaga. Taimi ma taimi ma le vaeluaga le mu o le taimi. O le pule lea na ave i le manufeai lea, ina ia tau ai le taua i 42 masina e tau ai ma ai? Tau ai ma le fine. Amen? Sue ai e le pule lea le fine, aua ua sola le fine i le vao i lalo i le puleaga a le manufeai muamua o le faaaliga 13. Mai le upu a le Afioga a le Atua fuaiupu e 7. Ua tuuina atu foi ia te ia ia tau le taua ma le au paia, ma ia manumalo ia te i latou. Ua tuuina atu foi ia te ia e pule i ituaiga uma, ma gagana eseese, ma nuu, sola loa le fine i le vao. I le taimi o le a, e taua e tala faasolopito o le lalolagi, o le taimi o le pogisa. Amen? Tanielu e 7 a lona fuaiupu e 25. Se i tatou liu i Tanielu e 7 a lona fuaiupu e 25. Tanielu o lona mataupu e 7 a lona fuaiupu e 25. Faafofoga. O lo o tautala i le nifo itiiti, i le manufeai. O lo o faapea ona tulai mai Roma. Faafofoga le fuaiupu e 25. Na te faia upu i le Silisili Ese, ma faaumatia le au paia a le Silisili Ese. E manatu o ia e faaliliu i tausaga ma tulafono. E tuuina atu foi i latou i lana pule, seia mavae le tausaga ma tausaga ma le vaeluaga le mu o tausaga. Lona uiga, faaaliga e 12, sola le fine i le vao i tausaga e 1260 tausaga. I le faaaliga e 13, ua pule le pule lea, ua faasauaina le pule, faasauaina e le pule lea le Ekalesia a le Atua i masina e 42. I le Tanielu e 7, o lo o tautala lava i le taimi lava e tasi, le nifo itiiti, fai mai, ua ia faasauaina lea, le fanau a le Atua, mo tausaga ma tausaga, ma le vaeluaga le mu o tausaga. Ae manatu ia, e a? E faaliliu i tausaga ma tulafono. Faaliliu i tausaga ma tulafono. I le taimi lea ua sola ai le fafine i le vao, ua faapea ona i lalo o mulivae o le pule lea, tulafono o le Atua. Ua solia tulafono o le Atua. Ae vaavaai i le tusi a Tesalonia, o lo o taua le pule lea, o le atalii o le agasala. Nifo itiiti lava lea e tasi, manufeai lava lea e tasi e faaaliga 13, Tanielu e 7. Faapea ona faasauaina le Ekalesia. Mai le pule a Roma faapaupau i le pule a Roma Pope. Sola loa lea i le fafine i le vao. Amen. Le au Waldensia sa faapea ona lafi i mauga, i ana, ae sa faapea ona sue e le puleaga a Roma ina ia faasiotia i latou. Tele tagata sa faapea ona ave faatagata o taua. E pei ona sauni, sauaina Iesu i lalo o le puleaga a Roma faapaupau, e faapena foi Kerisiano moni i lalo o le puleaga a Roma Pope. Amen. E pei ona tuufaatasi le pule a lotu ma le Malo ina ia fasiotia Keriso. O le pule a Roma Pope o le lotu ma le Malo. E pei ona pogisa le ituaso e 3 agai i le ituaso e 9. O le taimi lea i le tala faasolopito o le lalolagi, ua taua o le taimi o le pogisa. Amen. Tausaga 538 seia paia le 1798. Tausaga e 538 na tuuina atu ai e Justinian le Emperor Roma i le itu sisifo, le pule agai le Pope, ina ia fai le Pope ma pule o Malo ma pule o Ekalesia i le itu, i le itu sae o Roma. Le gata i lea, mai le taimi lena seia paia le 1798, sa fasiotia ai le tele o i latou sa tu mo le upu moni. 1798, sa tulai mai ai Napoleone, ma ia aveesea le pule a le Pope, ona faapea lea ona manua le manufeai. Ua aveesea le pule a Roma Pope ma le 538 seia paia le 1798, ae faitau lelei lava e 1260 tausaga a o sola le fafine i le vao. Amen. Fesili. Sa taumafai le Tarako ia tafea le fafine. Se tatou faitau i Faaaliga 12, 15. Ona luai atu lea e le gata le vai, e pei o se vai tafe, nai lona gutu i tua o le fafine, ina ia tafea le fafine. Fai mai, ona luai atu lea e le gata le vai e pei o se vaitafe, nai lona gutu i tua o le fafine, ina ia tafea le fafine. Fesili. A tafea le fafine, o le a le mea e tupu i le fafine? E oti, e moi. E malemo le fafine. O le mafuaaga lena o taumafai ai le Tarako ina ia luai mai le vai, ina ia malemo ma oti le fafine. Faafofoga le upu a le Afioga a le Atua i le uiga o vai. Se i tatou faitau le Faaaliga 17, 15. Ona fai mai lea o ia ia te au, o vai na e iloa, o lo o tietie ai le fafine talitane, o nuu ia ma motu o tagata, ma atunuu, ma gagana eseese e tele. Amen? O le a le uiga o vai? Nuu, motu tagata, atunuu ma gagana eseese. Lona uiga, o vai ia e pei o se vaitafe, o le faatusa lea o nuu, o motu tagata, o atunuu ma gagana eseese. O le mea e tele i ai Malo. Amen? Lona uiga, na faaaoga e le tiapolo po o le gata tuai lea, Satani, ia le mea sa tele ai Malo i lena taimi o le talafaasolopito o le lalolagi, ina ia faapea ona sue e tupu o ia Malo i le mea la e lafi ai le fafine, ina ua sola le fafine i le vao, ina ia faaumatia ia te i latou. O le a le taimi? 538 seia paia le 1798. O le taimi lena sa tatau ona tafea ai le fafine. Amen? Leaga o le uiga o le upu lea o le vai, o nuu, motu, tagata, atunuu ma gagana eseese. Silasila, Tanielu e 7, o fea na alu ae ai Papelonia? Mai le sami. O le sami o le a? O le vai. Le gata i lea, Metai ma Peresia, tulai mai fea? Mai le sami. Eleni, tulai mai fea? Mai le sami. Faapefea ia Roma faapaupau? Sami. Ae faapefea le manu feai lea i le faaaliga 13? Roma Pope ma le sami. Lona uiga, afai na tafea le fafine, e tatau ona tafea le fafine i fea? I le sami. Leaga o le sami na tulai mai ai Papelonia. O le sami na tulai mai ai Metai ma Persia. O le sami na tulai mai ai ai Eleni. O le sami na tulai mai ai Roma faapaupau. O le sami foi na i ai ai Roma Pope. Faaaoga e le tiapolo vai ina ia faapea ona malemo le fafine, tafea le fafine, vai o le faatusa o le itu o le Malo po o le itu o le lalolagi, sa i ai le fafine sa faapea tele ai Malo. Lona uiga, o le sami, o i o le itu pito lalolagi lea sa faasauaina ai le fanau a le Atua, le Ekalesia. A na tafea la le fafine, tatau ona tafea le fafine i i. O le a le time frame? 538 seia paia le 1798. Amen? O le a se upu a le Atua e tusa i le tafea o le fafine? Faafofoga le faaaliga 26. Se i tatou faitau faatasi. Ona fesoasoani ai lea o le fanua i le fafine. Ua faamaga ae foi e le fanua lona gutu, ma ua inu le vaitafe, ua liuai atu e le tarako nai lona gutu. Mai le upu a le Afioga a le Atua, ona fesoasoani ai lea o le fanua ia ai? Lona uiga e foliga mai, e le i tafea le fafine. O fea na maua mai ai e le fafine lana fesoasoani? Na fesoasoani le fanua i le fafine. Amen? Fesoasoani le fanua i le fafine. O lona uiga, o le fanua, o le opposite lea o le a? O le vai. O le vai o le opposite o le a? Afai o le vai, o le faatusa o le vai, o le tele o nuu, motu o tagata toatele, malo, gagana eseese, o lona uiga o le fanua o le a? E le tele ni nuu, le tele ni motu o tagata, le tele ni gagana eseese, e moi. Afai o le vai, o le itu o le lalolagi, le tupuga mai ai Metai, Peresia, Papelonia, Eleni, Roma, Roma faapaupau, Europa, lona uiga o le fanua e le o Europa. Amen. Lona uiga o le fanua o se itu o le lalolagi e le i tele ai ni malo. Fesoasoani le itu lea o le lalolagi ina ia folo le vai. O lona uiga e foliga mai ua sui le mea ua sola i ai le fafine. Amen. E le i tafea la le fafine. E le se mafuaaga iloa e le i tafea le fafine. Ae silasila i le faaaliga e 3 ma le 4, e 7 vaega ua faapea ona faavasega e Ioane le fafine po o le Ekalesia. Efeso, Semurana, Peregamo, Tuatira, Sarataisa, Filatelefia, Laotikaia. O le Ekalesia la Efeso, se i paia le Ekalesia Efeso, Semurana, Peregamo, Tuatira, Sarataisa. O Ekalesia ia e 5, sa i totonu o Europa. O Ekalesia e 2 o Filatelefia ma Laotikaia e maua i Amerika. E ese le itu lalolagi na maua mai ai na tulai mai Ekalesia ia e 2. Lona uiga, ana faapea e tafea le fafine, e leai se a? E leai se Filatelefia, e leai se a? Laotikaia. Maua mai. Ana tafea le fafine, e leai se Filatelefia, leai se Laotikaia. Ua uma ai laasaga lona 5. Afai o le tafea o le fafine, o le tafea faaleagaga o le system. O lona uiga, ua tafea uma a Filatelefia ma Laotikaia. E leai ma se aoga o le tulai mai o nisi movement, leaga e tulai mai totonu o movement ua uma ona tafea. Amen? O lona uiga, e le i tafea le fafine. Ua fesoasoani le fanua i le fafine. Fai mai loa le upu a le Afioga a le Atua, talu ai, ua le tafea le fafine, ona ita loa lea o le tarako i le fafine. Na tulituli mai lava le tarako le fafine lea i le taimi o Iesu, le taimi o le au aposetolo, le taimi o le pogisa, Fiu a le tarako, suisui auala a le tiapolo ina ia faapea ona faaumatia le fafine. Ae e iu ifoina, e le i faaumatia le fafine. Ita loa le tarako o le fafine. Amen. O fea e tatau ona alu i ai le tarako e sue i ai le fafine? Ua tatau loa ona alu le tarako e sue le fafine i fea? I le fanua, auā ua fesoasoani le fanua ia ai? E laveai le fafine. Lona uiga, ua amata nei le faasologa le malaga a le tarako e sue le fafine i le fanua. Lona uiga, ua tatau nei na sui le mea ua tatau ona tatou vaavaai agai i ai. Ua tatou le toe vaavaai nei i le faatusa o le itumalo o le vai o le mea na tulai ai malo tetele i ona po mavae, a ua tatau nei ona tatou vaavaai i se isi itu o le malo o le lalolagi o lo o i ai nei ua lafi nei i ai le fafine. Amen? Tau la na sue e le tarako le fafine i le fanua. I le tusi o Faaaliga o le Mataupu e 12, e amata ma uma i le fafine, tarako ma le fanau a le fafine. I le Faaaliga o le Mataupu e 12, fuaiupu muamua e oo i le 4, o lo o i ai le tarako, o lo o i ai le fafine, o lo o i ai le fanau a le fafine. E moni. Taumafai le tarako ina ia fasioti le fanau a le fafine ina ua fanau. E moni. Uma tausaga e tele, 2000 tausaga, o lo o taumafai le tarako e sui lana pule agai ia Roma Pope, ina ia sauā agai i le fafine, sola le fafine i le vao, faaaoga malo tele, nuu, motu o tagata eseese, gagana eseese, ina ia faapea ona tafea le fafine. Ae foliga mai, na o le sao lava o le fafine. Amen? Faaaoga e le Atua le fanua ina ia faapea ona laveai i le fafine. Oo mai loa laia o i tatou i le iuga o le faaaliga e 12, fai mai le Afioga a le Atua, ua ita le tarako o le fafine, ona alu atu lea o ia e tau le taua mai e totoe o lana fanau. I le iuga, ua i ai le fafine, ua i ai le tarako ma e totoe o lana fanau. Amen? E pei ona i ai i le amataga. A tatou fia malamalama la i le fafine tarako ma e totoe o lana fanau, tatou te o i le amataga e maua mai ai le ki e malamalama ai i o i le faaaliga 12:17. Amen? I le Mareko e 4, fuaiupu e 11, fai mai, ona fetalai atu lea o ia ia te i latou. Tatou faitau faatasi. Ua foaina atu ia te outou ina ia outou iloa mea lilo o le Malo o le Atua. A o i latou o i tua, ua fai atu mea uma ia te i latou faataoto. Ua tatou suesueina nei le itulā lenei, mea lilo o le Malo o le Atua. Amen. O lo o faamatala e le Atua le tala faasolopito o le lalolagi ma le taimi o le Ekalesia Isaraelu, le Ekalesia a le au aposetolo, le Ekalesia ua sola i le vao i taimi o pogisa i le puleaga a Roma Pope, i le taimi ua tuufaatasi le Malo ma le Ekalesia ina ia fasioti i latou e tu mo le upu moni. Sola le fafine i le vao, le gata i lea, fai mai le upu a le Afioga a le Atua, ua fesoasoani le fanua i le fafine, ona ita lea o le tarako o le fafine, ua tau le taua mai e totoe o lana fanau, o e tausi poloaiga a le Atua ma taofi le mau iā Iesu. Amen. Ua tuuina mai e le Atua ia te i tatou, ina ia tatou malamalama i mea lilo o le Afioga a le Atua, mea lilo o le Malo o le lagi. Ua na o Iesu e faaolaina ai. Te manatua a o tuputupu ae, i taimi a o laitiiti, o le alaga lea, ua na o Iesu e faaolaina ai. Amen. O le alaga lea a i tatou e tatau ona tatou alaga ai o le fanau a le Atua, e tatau ona tatou omai ia Iesu. Aisea? Ua na o Iesu e faaolaina ai. Amen. Iesu lea sa maliu i luga o Kalevario ina ia faapea ona maua e tatou le lagi ma le ola e faavavau. Fanau a le Atua i lenei itula, o valaau atu le tatou aufaipese. Se i usu le tatou pese i lenei itula. Se tatou mafaufau atili i le valaau o le taeao, o le valaau o le itula e 3, le ituaso e 3, ma le valaau o le ituaso e 6. Ua tatala e le Tusi Paia le tatou malamalamaaga mai ki i mau eseese o le Afioga a le Atua, ina ia faapea ona tatou vaavaai i le faasologa o valaau ia e aumai ai tatou i le taimi lenei ua tatou i ai. Amen. Sa ou malosi le lalolagi, A ua galo ia te au le leo silisili ese i le lagi. E ui ina ou savali i le pogisa, Ae sa alofa mai pea o ia. O le ala lea ua ou toe ola ai, Sa ou savali i le vanu o le oti, Sa e faatasi mai. O lau laau ma lou tootoo na ou mafana ai. Sa e uu mau au mai le oti ma le malaia. O le ala lea ua ou toe ola ai. Sa ou faamoemoe i lou malosi, Ai na ua ou taoto ua le toe ai sou loto, Toe manatua vave oe Iesu. Na maliu ona o au, O le ala lea ua ou toe ola ai. Sa ou savali i le vanu o le oti, Sa e faatasi mai. O lau laau ma lou tootoo na ou mafana ai. Sa e uu mau au mai le oti ma le malaia. O le ala lea ua ou toe ola ai. E agi le matagi so se mea e i ai, E susulu mai foi o le la i le ao, O faailoga ia o lona pupula. Ma le mamalu e le mafai ona galo, O le ala lea ou te atu ai le viiga. sa ou savali i le vanu o le oti sa e faatasi mai. O lau laau ma lou tootoo na ou mafana ai. Sa e uu mau au mai le oti ma le malaia o le ala lea ua ou toe ola ai. Amen. Viia le Alii mo le matagofie o le taleni, tuuina atu i le tuafafine ina ia faapea ona alagaina ai viiga e ave i le Atua. Amen. Sa savavali le Ekalesia i le ala o le oti, ae sa laveaiina e le Atua lana Ekalesia i taimi o le pogisa. Afai na laveaiina e le Atua lana Ekalesia i taimi o le pogisa, e mafai foi e le Atua ona laveaiina oe ma au i lenei itula. Amen. Se i tatou faamaualalo i luma o le Atua se tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, faafetai lo matou Tama i lau Afioga i lenei itula, i le aumai ia te i matou le malamalamaaga o le valaau o le ituaso e ono. Ioe o se taimi sa tele ai le pogisa, i taimi o fita ma taimi o sauaga sa faapea ona laasia e lau Ekalesia, ae sa alaga i latou i le latou toto tuuina atu ina ia faapea ona molimau ai mo lau afio. Faamolemole lo matou Tama ia fesoasoani mai lau fanau i lenei Sapati. Faafetai mo le feau i lenei Sapati, avatu le viiga ma le faafetai i lau afio, nei se oe faavavau faavavau lava. Amene.